Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero Lolemba pa 24 February 2025. Pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu mu mulungu umenewu wa namba 7 ordinary time. Mwachizolowezi pa tsiku lalilonso timva mawu oyamba amene achokere m'buku la Mphunzitsi mutu 1 ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Agatha Chulu, Athalesian Sisters, kuchokera ku Our Lady of Peace Mtendere Parish mu Diocese ya Dedza. Komanso timva uthenga wabwino umene ochokera m'malembo oyera ochokera m'buku kapena uthenga wa Mariko. Mariko mutu 9 ndime ya 14 mpaka 29. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani, kuchokera ku Our Lady of Peace Mtendere Parish mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi tikumvetsera bwino lomwe mawuwa, pakuti ngatanthauzo komanso abwino pa moyo wathu wathupi komanso wauzimu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Nzeru zilizonse zochokera kwa Ambuye zimakhala ndi iwo nthawi zonse. Ndani angawerenge mchenga wa kunyanja? Ndani angawerenge madontho a vula? Ndipo ndani angawerenge masiku amuyaya? Ndani angathe kuyesa kutalika kwa lengalenga? Ndani angayese kukula kwa dziko lapansi? Ndani angayese kuzama kwa phompho? Nanga tsono ndani angayese kuzama kwa nzeru? Nzeru ndizo zili zoyamba kulengedwa, zinthu zina zilizonse sizinalengedwe. Kumvetsa zinthu mwa nzeru kudalipo chiyambire. Kasupe wa nzeru ndi mawu a Mulungu amene ali kumwamba. Makhalidwe ake ndi malamulo amuyaya. Maziko a nzeru ndani adamululirapo? Nanga kuchenjera kwake ndani amakudziwa? Nanga amadziwa zonse zimene nzeru zimadziwa? Ndani amamvetsa zonse zimene nzeru zimamvetsa? Alipo mmodzi yekha wa nzeru, woyenera kumuopa kwambiri, wokhala pa mpando wake waufumu. Ameneyu ndiye Ambuye, ndiwo amene adalenga nzeru, adaziyang'ana ndi kuziyesa, ndipo adaziyika ntchito zake zonse. Nzeru zimakhala mwa anthu ngati mphatso ya Mulungu, ndipo Iyeyu amazipatsa amene amamukonda. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu muthenga woyera mungadalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira atatuwo adabwerera kwa ophunzira ena aja, adapeza chikhamu chachikulu cha anthu chitawazinga. Aphunzitsi amalamulo ankatsutsana ndi ophunzirawo. Pamene anthu onsewo adaona Yesu, adadabwa kwambiri, ndipo adathamangira kudzamulonjera. Iye adawafunsa kuti,
kodi mukutsutsana zotani? Mmodzi mwa anthuwo adayankha kuti, Aphunzitsi, ine ndinabwera ndi mwana wanga mwamuna kuti ndidzamupereke kwa inu, chifukwa adalowedwa ndi mzimu woyipa womuletsa kulankhula. Umati ukangomugwira umamugwetsa pasi, mwanayo nkumangoti thovu tutuku kwamwa, namakukuta mano, mpaka thupi gwagwagwa kuuma. Ndiye ndinapempha ophunzira anuwa kuti awutulutse, koma alephera. Apo Yesu adati, anthu ambado opanda chikhulupiriro, ndiyenera kukhala nanube mpaka liti? Ndiyenera kukupirirani mpaka liti? Tabwera nayeni kuno mwanayo. Adabwera nayedi. Mzimu oyipa uja utangoona Yesu, nthawi yomweyo wayamba kumzunguza mwamphamvu mnyamata uja mpaka iye pasi khuu, nkumangovimvinizika, thovu lili tututu kukamwa. Yesu adafunsa bambo wake uja kuti, kodi zimenezi zidamuyamba liti? Bambo wakeyo adati, zidamuyamba ali mwana ndithu. Mzimu umenewu wakhala kumugwetsa kawirikawiri, mwina amagwa pa moto, mwina m'madzi, kufuna kumupha. Koma ngati inu mungathe kuchitapo kanthu, chonde tatichitirani chifundo mutithandize. Yesu adati, bwanji mukuti ngati mungathe? Zinthu zonse nzotheka kwa amene ali ndi chikhulupiriro. Pomwepo bambo mwana uja adanena mokweza mawu kuti, ndikukhulupirira, koma mpang'ono chabe. Thandizeni kuti ndikhulupirire kwenikweni. Pamene Yesu adaona kuti chikhamu cha anthu chija chayamba kumphanikiza, pamenepo adazazira mzimu woyipa adati, iwe mzimu woletsa kulankhula ndi kumva, ndikukulamula kuti utuluke mwa mwanayu, ndipo sadzalowenso mwa iye. Mzimuwo udafuula nunzunguza mwamphamvu mwana uja, kenaka nkutuluka. Mwanayo adangoti zii ngati wafa, mpaka mbiri nkumati watsirizika basi. Koma Yesu adamugwira dzanja namdzutsa, mwanayo nkuyimirira. Yesu atakalowa nyumba, ophunzira ake adamufunsa ali pokha kuti, ifeyo ndiye tinalephera bwanji kutulutsa mzimu woyipa uja? Yesu adayankha kuti, mzimu wa mtundu umenewu pokhapokha mutayamba mwapemphera mpamene mungautulutse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa ina Ambuye Yesu Kristu. Pa tsiku la lero ndi tsiku solina la mtengo wapatali limene Ambuye Mulungu adziulula mwa njira yapaderadera kwa ife. Komanso Ambuye Mulungu apereka uthenga wabwino kwambiri zedi kwa atumiki a Mulungu, tikunena kuti ansembe, kapenanso mwina asisteri, komanso mwina anthu ena onse amene tidazipatsa udindo wa utumiki, kapena uneneri, kapena uprofeti, potengera mipingo yathu imene amatitchulira, kapena ushehe ndi zina. Komanso kachitatu ndi mawu amene akuyankhula akhristu eni ake molumikizana ndi chikhulupiriro chimene anthu ife tiyenera kukhala nacho polingalira miyoyo yathu ndi zokumana nazo za tsiku ndi tsiku. Mawu oyambaja ochokera m'buku la Luntha, Ambuye Mulungu akudziulula kuti Mulungu yodi alipo. Angakhale kuti enafe ndife okula mtima ndithu, enafe tidzadelerabe, komanso enafe ndife odzikunza ndithu, koma lero Ambuye Mulungu atsimikiza kuti iye mwini alipo. Talandira ndiponso tamva mafilosofes ambiri kapena matheologies ambiri amene amatha kufotokoza za chiyambi cha dziko. Masayentisi ayankhulapo zambiri zokhudzana ndi chiyambi cha dziko komanso kupeza kwa munthu pa dziko lapansi. Koma zonse mamatheology onse amene angabwere ofotokoza chiyambi cha dziko
mofuna kutsutsana ndi kupeza kwa mulungu pa dziko, timaona kuti amakhala opelewera, safikira penipeni povomereza kapena poyankha funso lathu lakuti kodi ndizoona kuti mulunguyo kulibe, nanga dziko linabwera bwanji, nanga munthu anabwera bwanji. Ndi pena chifukwa chakudzimbuka tikakhuta gayiwa mpaka timambo amayankhula zodelera mulungu kulibe, mwakuti pazamva munthu akuyankhula zimenezo akhristu abale anga, ingodziwa kuti amene wakhuta gayiwa ndi akusowa kokautayira. Kukhuta kumatipangitsa kuyankhula mosimbwa kwambiri. Ndi mawu oyamba aja mphunzitsi akuyankhula natipatsa mafunso ena kuti kwa inu nonse amene mmatsutsa zakupezeka kwa mulungu, musiye ndipo vomerezani kuti mulunguyo alipo. Ngati mukutsutsabe atipatsa mafunso tiwiri tophweka kwambiri zedi. Tayang'anani za dziko lapansi pano chilengedwe chake. Ndani angawerenge mchenga wa kunyanja? So kwa inu nonse amene mmatsutsa za mulungu, takatiwerengerani mchenga ulipo ungati kunyanja kuja. Ndani angawerenge madontho a mvula? Tingowerenga madontho amene atigwera mchaka chimene chifika na pa tsiku la lero ndi ochuluka bwanji. Tatiuzeni, sinkhani zongoyeza mmodzi nawo, koma ndi madontho angati amene agwaja pa dziko lapansi pano. Ndani angawerenge masiku amuyaya? Ndipo amene amadziwa masiku amuyayawo ndi ndani? Ndipo ndani angathe kuyesa kuthalika kwa mlengalenga? Kodi kumlengalengako ndi pati? Tatiyeni mutithandize. Ndani amene angayese kukula kwa dziko lapansi? Tatiyeni tiyesenso zinthu zimenezo. Ndipo ndani angayese kuzama kwa phompho? Zonsezi ndi zinthu zina zimene tili nazo, zimene timaziona, zimene zimatitsimikizira zakuti mulungu yoda alipo, koma munthu amasankha madaladala ndi kumatsutsa kuti mulunguyo palibe. Ndeni mafuna kwa inu ndina amene ndife okhulupirira abale anga okondeka, osathawa maso pa Ambuye mulungu, ngakhale ena atatinamiza motani, zindikirani mulunguyo alipo. Ndipo uthenga wabwino chatsopano pameneno ukutsimikiza zakupeza kwa mulunguyo, pameneno akuchiritsa mwana uyo amene anagwidwa ndi mzimu woyipa kuyambira umwana wake wonse, apa ndi wankulu ndipo wakhala kumuzunza nthawi yayitali. Kuja atipatsa zimene tili nazo zimene zimatisokoneza kumvetsa zinakhala bwanji, zimachitika bwanji, apa tisopana kutipatsano nthenda imene imatisautsa ife tonse mmoyo wathu. Apa kwambiri ndiyankhule koyamba ndife ansembe, kapena aneneri, kapena maprofeti osiyanasiyana. Tizindikire amene amachiritsa ndi mwini wake mulungu. Ife ndi zipangizo chabe. Chonde ife ndi zipangizo chabe zimene mulungu amatigwiritsa ntchito pofuna kupereka machiritso kwa anthu osiyanasiyana, kapena pofuna kubweretsa madalitso kwa anthu osiyanasiyana. Ndiye monga ophunzira aka Yesu aja anali ataona ndithu kuti kukubwera vuto kuti, ndipo bamba uja akuwapeza mwamphamvu. Taonani vuto ili tachiritsani, tapemphererani mwana wangayo mwachiwa kwambiri, tapemphererani mwana wangayo achire. Iwo aja out of excitement akuthamanga namba kusanjika manja awo mmene paja, malilime awo mmene paja, kandi chani mmene paja, koma palibe chimene chikuchitika, sizikutheka, zikulephereka. Nde pena pake ife atumiki tizikhala ndi mtima odzichepetsa. Tizindikire si mphamvu yanga imene sachita chozizwitsa mwa munthu wina, ndi yake ya Ambuye mulungu. Ndipo mulungu angondigwiritsa ntchito ineyo kuti zimene zichitike. Nde ndimadabwa kwambiri tikamaona timipingo ena afe tili bize kuzichemerera ndi kuzika pamwamba ndi kumakhoma maposta iya machiritso chani zindizi. Azibale anga, machiritso ndi yake a mulungu. Siyani kupusitsa anthu, siyaninso kudzinamiza inu eni yake. Angakhale titachita makani chotani, ndikupemphera ka masiku angati, kakusala motani, ngati tizikapo ife eni palibe chimene chichitike pamene pacha. Nthawi zonse muzidalira mphamvu ya mulungu,
inonse amene ndi atumiki amene anthu amabwera kwa inu abambo mukatipempherere, asisteri mukatipempherere, aya profeti mutipempherere, please tsogozani Ambuye Mulungu. Nthawi zina ngati silokonzeka ndi bwino kunenanso kuti lero sindililede, pepani mundidikire kaye, kadzikonzekeretseni bwino lomwe. Tikukambatu nkhani za mizimu apa, chifukwa ngati susamala bwino zimabwerera iwe mwini, ndiwo makhala sovuta ndiopsa kwambiri posaso chiwanda chomwe chija. Ndatipempha Ambuye Mulungu ndi bwino tsogoza Ambuye Mulungu kuyambirira, ndiponso kachiwiri mudzikonzekeretse kaye. It's not a surprise kuti Ambuye Mulungu mapero kuja unenesa bwino lomwe atafunsa nanga ifeyo zinativuta ndi chani kuti sautulutse mzimu umenewu. Munalephera chifukwa chonena kuti mzimu ngati umenewu umaswekera mapemphero apadera. Tapempherani kaye mwanokha, mudzikonzekeretse kaye mwanokha, then mukagwire ntchito imene ija. Ite mmene mupita pa nsembe ya misa kaya mukapanga chani na za Mulungu izi, zikonzekeretseni kaye mwanokha kuti zikhale effective zimene mukachitazo, osamasewera imphamvu ya Mulungu. Kachiwiri kwa ife tsopano akhristu eni ake amene mu nthawi zonse timakhala tikubwera nthawi ndi nthawi kwa ansembe athu kapena atsogoleri athu, maprofeti athu, mutipempherere, tisiye kutengeka. Uja mbambo uja amanyamukira kumana ndi Yesu Khristu ndi amene akamuchiritse mwana wangayo, koma panjira akubwezera kuti iye tapita ndikaye kwawo. Pamenepo tonsefe timadziwa ndithu mphamvu imene Mulungu ali nayo mmoyo wathu, tikudziwa ndithu kuthekera kumene Mulungu ali nako mmoyo wathu. Amabwera timalangizo tina ochokera mwa azibale mwa anthu ena, izi nkuchedwetsani zamu tapita ndikaye uku, tapita ndikaye apo, kumene uja kumene mukata nthawi kwambiri zedi. Ayi izi kuti zikuyendereni, tapita ndikaye kwawo akakutemeni kaye, kapena tapita ndikaye yawo ndamene zikutheka kumeneku. Mpake nthawi yonse lero mmati mwapita mpingo uwu, pamapita mpingo uwu, chimene mukuntsatira ndi kutchuka kwa munthu, and nothing will work. Mukapita kumene kuja mukhala chimodzimodzi. Abale anga okondeka, akunenetsa ogwira ntchito yonseyo ndi Ambuye Mulungu. Musatsatire kuti awa ngotchuka motera kupanga izi mwakuti, my brother, my sister, ukagwana nazo mbuna pakuti sikudzomena kutenga mphamvu yopangira zinthu ngati zimenezi. Ubwerere tsopano ndi kukhulupirira Mulungu wako mwe uja nkupita kwa Ambuye Mulungu yemweyo. Mpaka tsopano apa ukafika kwa Mulungu kuja akumulangisanso mzibambo uja. Musabwere ndi mtima okayika poti zithumwa zanu zalephera, mtima okayika poti aprofeti anu alephera. Bwanji mukukayika pamaso pa Ambuye Mulungu? Bwanji mukuti ngati mungathe? Please, pamaso pa Ambuye Mulungu timabwera ndi mtima wonse. Mavuto anga ndi awa, mukudziwa kale Ambuye Mulungu, thandizeni. Noti ngati mungathe, Ambuye Mulungu thandizeni. Tilire kwa Ambuye Mulungu, tipemphere kwa Ambuye Mulungu, ndipo Iye mwini amene angatithandize muzosowa za moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tipemphera pa tsiku la lero kuti ife tonse tisiye maganizo achibwanabwana onyoza kupeza kwa Mulungu pakati pathu. Ndipo tipemphera kwa ife tonse pa tsiku la lero tisindikire ukulu wa Mulungu mmoyo wathu. Tikuzame mu chikhulupiriro chathu mwa Ambuye Mulungu, ndipo tisatepeke ndi kusokenekerera mmoyo wathu angakhale tamva zinthu zina za Ambuye Mulungu wathu. Tidzatsamirabe pa Iye nthawi yonse ya moyo wathu. Amen.